Naimbag nga rabbi ti amin kakabsat, kat iti daytoy nga panagdaydayo tayo, rugyan tayo ti Salmo, Kapitulo 92, kuna na ti versikulo 1, nagsayaat kit din tagyaman king kawapo, iti panagkanta, iti panakaitan ukam, o Diyos akangatuan, wen nagsayaatan ti binigat, apan nakaipablaak, iti di agbalbaliw nga ayat mo, ti nabii apan nakaipadoyak-yak, iti kinamatalok mo, nasayaat ti agkanta, adanggayan ti nagwerdas a pagtukaran, agraman ti awang ti arpa, pagragsakan dak o apo dagiti naindaklan nga aramid mo, gapu kadagiti gapuanan agkantaak asirarag o. Naindaklan o apo dagiti aramid mo, saan na matukad dagiti panpanunot mo, saan nga mo daytoy timaag, di met maawatan tinangnang. Kata tuloy tayo ti panagdayaw tayo, dawatak ti tatakder tayo, kata agkararag tayo. Manakabalingin ka nabiling nga Diyos, sikati dayawan mi datang arabi. We thank you, Father God, for the time that we are gathered together to worship you and praise you and glorify your name. Father, we just celebrate you in our life and we are so grateful and glad, Father God, for your grace and your mercy and your love. Father, as we lift up, Father God, our prayers to you, we know, Father God, that you are listening and that the answers are coming and we are thanking you in advance. We praise you in Jesus' mighty name. Amen. Tatagarot kat ragragsakan tayo nga dewan na po Diyos, babaan dagiti nga kanta. Nga dewan na po Diyos. Let's sing this song. Jesus ka sa pulagsik laydag at sikay makadwag pusog at say laydan na umisa
Santo. Madayaw ka, Ama. Sovereign God, we worship you. And we adore you and we praise you. We thank you, Father God, for this wonderful opportunity to worship you. We thank you, Father God, for your care and for your love, Father God. And as we soak in prayer, Father God, we thank you that we experience you, we feel your love. And may it overflow, Father God, from us to others, even to those who are attending online. We praise you and we celebrate you and we adore you and we worship you in Jesus' mighty name. Amen. Naimbang rabi titong kalmasa kadatayo. Ito iti first prayer night iti December sa ag-celebrate tayo. Iti may saman nga tawen, iti pananglahip tayo iti birthday ni Jesus Christ kan iti naiplano ni Apo Diyos no apay. Nga dito katang maliplipatan nga kalalagip ti tinaw tawen. Ket kararagsakmot hang makapawuma. So maridayo ti Apo. We say Merry Merry Christmas to everyone. Kaya turay pa kuma dagijay da mangkitan to kadagiti panag greeting tayo panagkararag tayo ket we say Merry Christmas to you. Ket manen kahit kuman nga awis ti pampanunod tayo iti kalalagip nga rabrabii iti Biblia. So magmamano kadagitoy. There are many memorable nights in the Bible nga mangibaga may papan iti panakaisalakan ti tao. Kas malagip tayo, i-refresh tayo lang, kalalagip nga rabii, iti Egypt, iti lumabas iti anghel, iti Apo nga mangpapatay kadagiti inaunang anak nga lalaki, iti taga-Egypt. Kaya saan lang ada dia dapat dumana, ngem may salakan dagiti nga Israelitas. Baben iti panakakita iti dara nga marka iti frame iti ruwangan. Malagip tayo ni Daniel, iti naipisok da. Kadwana, iti ayan ti layon. Kaya siguro nagimasan iti panagturog na diya, iti insalakan ni Apo Diyos nga inbis na nabisin nga layon sa diya kat kinanda ko ma. Ngam kalalagip da diya nga aging gana kadagito hang maliplipatan deta nga history iti panagtrabaho ni Apo Diyos. Kalalagip nga rabii iti maysa nga tsimpo nga ni Nicodemus, maysa nga leader iti ili-ili. Ket in may kan Jesus Christ, ket sinalusun na kan Jesus Christ, no kasano nga ta, mga matagikwak iti biyag nga nanayon. Ket may papanti salvation da gitada, kalalagip amin da gitada nga paspasamak. Adu pa'y dagiti ay mabasa tayo dito'y nga kalalagip nga rabii iti Biblia, kalalagip nga rabii iti ni Jacob itartarayana iti kabsat na nga ni Esau. Ket naturog iti tenga iti dalan, ket sadyay nagtagtagin ko nakita na iti ladder. Nakita na ilan ay tuytoy ay layayan, dayayan, bumababa dagiti ang hilo sa masangat pay urum. Wow, kalalagip dagiti aging kana kadagitoy that history. Ket may papanti pa nakaisalakan ni Jacob nga itartarayan na iti bunga ti aramid na. But God has a plan for him. Kalalagip pa'y, malagip tayo ni Paul kadagiti kakadwa na pa'y nga nag-mission da. Ngam iya tenga iti baybay, kat nadadaal da tay bangka, nga nagluganan da. Ngam nasalbar da ta. They were saved. Adu nga kalalagip, malagip tayo pa'y ni Peter, idi nga kaasidgan, nakadakot nga pasurot ni Jesus Christ, ngam inlibak na ni Jesus Christ, nga kuna lang hangko amureta. Ngam da jay ti tsimpo nga nagtimak, matlang ti Holy Spirit iti panunot na,
kaya't nagsangit, naganugog, ngayon admitar natin sasaran na. Ngam ti kalalagip launay, kaditi amin nga memorable nights kat daytoy malagip tayo iti Christmas, iti panakayanak ni Jesus Christ. Para iti pakaisalakanan, ti sangalubungan, halang nga may nga tao. So, in Matthew chapter 1, from 18 to 23, dito iti may resulta na, naibunga na, iti naipadto. But I would just like to go back for a while. Iti Isaiah chapter 7 verse 14, nga iti panagkunana dito nga iti maysa nga virgin ket agsikog ket mapanaganan to dito mayanak na iti Emmanuel. Iti nagadu nga taw-tawen over 800 years nga napalabasan na itong palda iti nga padto nga iti kalalagip nga rabii akas masarak iti Matthew chapter 1 verses 18 to 23 may papan iti panakayanak ni Jesus Christ kas amo tayo data nga pakaistoryaan nga may refresh tayo ngay tapno makita tayo dayay puungan no apay nga agigyaman tayo kundi tayo sumardeng agdaydayaw kinkwana because we have many reasons to thank God and to worship God. Iti bibiyag tayo ket ditoy may bagana iti pasot na rito hante i-run down ko lang ket iti verse 21 daytoy nga naiyanak babaan iti panakabanen ti Espiritu Santo nga agnagan iti Jesus. Ket the name Jesus that means salvation. Dahil panakaisalakan nga kunan nga tinaganan to Jesus. Gapo te salakan na te tao na kariti pas basol da. In short, kuna tayo nga, Jesus means Savior. San lang nga dayay? Idi nga, din makdakkel na nga nayanak, inbaga na nga, inmayak, tapno ipaayak, dagit taktakawan, dadaulan, papapatayan, ti demonyo. Kaya tayo nga, biyag nga itid ko kadakwada, saan tong agkurkurang. As we remember, the statement of John in chapter 10 at verse 10, the thief has come to kill, to destroy, and kung kunanay jayngam kunana ni Jesus Christ, I came that they might have life and might have life abundantly. Agyaman tayo. No may tayo iti reflection, iti biyag tayo, kadagitoy nagadu, iti makita tayo nga panakaibanag na, tadetoy agtatakaw, sinakayan na, tinagbasulan, ti tao, kaya't umay na papatayan, ti karirik na, ti tarigagay, nga umay ka ni Apo Diyos, umay na dadaulan, datay nalpasan, nga inawat tayo, kaya't adudag iti sulisugan na, tapno tinagan na, kanda dadaulan na, nga iyamanan tayo, datoy nga malaglagip tayo, iti deta nga rabi nga inmay, tayo so tinagkuna, I have come that they may have life, and have it to the full. In mayak tapno maadan dagiti iti biag, daytoy da nga taktakawan iti kabusor, kapo iti nagbasulan pa ket sandan nga agkurang. Hallelujah. Datayo dayta. Datayo daytoy. Agtultuloy ni Apo Jesus, aging nga nakadagitoy. Daytoy nga malalagip tayo iti Matthew chapter 1. Aging nga nakadagitoy, ibagbaga na pailaeng nga umay kayo kanyak da kayo nga madagdag sunan kan marigrigatan tapag inanaan kayo. Magkipag-awitak ti awit yung nga nadagsen kaya't makainana kayo. Of course, as written by Matthew, iti chapter 11:28. Iti awis ni Jesus nga iti mission na no apay nga inmay nga dedi nga malalagip ket aging ga nakadagitoy datayo iti nakayadresan na kat yamanan tayo. Ta apay, anya gamin iti rason, adu dagiti nagkinam mo, adu dagiti agpagarup, adu dagiti mangkunang awan iti pagkurangan dati matang ti Apo, ngam nasarmingan tayo, ti biag tayo, ti inbaga ni Apo Jesus. Ket inmay nalata nga birbiruken, He has come to seek and to save. Ta dagiti napukaw ta ure no kasano iti
kalintugan ti tao, mangikalintugan iti biyag na, ngem nayanak pala nga dati basol, kat iti manifestation na, iti pakakitaan na, umay ti sakit, physical. Umaymot iti spiritual nga problema. Kat awan solusyon na, no san lang nga ni Apo Jesus. Hallelujah. Agyaman tayo, ta daytoy nga in May, ang gana kadigitoy, we celebrate year after year. There are many people coming, being born, and needing to be born again, who need to come to the Lord Jesus Christ. So nga, iti message, idi kan ita. Panagkunan na nga, umay kayo kanyak. Kaya't aging ka na pala iso ti takder tayo. So nga yamanan tayo, no, daman dagijay da nga iuman tayo, ni kararag to kinkwana. San lang nga iti spiritual, ngono parikot iti panuno tayo, ore pa iti bagi tayo, ore pa dagiti mission ngayon, paawit na kada tayo. Kat daytoy, itatan no dungganyo daytoy nga teamwork. Kat saan nyo kadi nga itantan, ano, patangkanan iti panang amuyo. Iyo man yung itata, ano ikamang yung. Reason why we come in prayer. So, kaditiman, kasama rin na daytoy, fulfillment of a prophecy and as well, a portion of the plan of God for the salvation of man. Kan pakasalakanan tayo. Basit lang nga paka samaraysan na kat umay tayo iti panakaibanag, mabaan iti panagyaman, panangi kamang kinkwana, kan panangi dayaw kinkwana, kada iti naramida na, kan di kamkamang tayo nga madamatatan nga mission tayo, kat sisasaga na nga agruuray nga mangipaay matlaang iti gift unuhaan kat the solution nga sa kanan na kasdinawa tayo. So, tatayo nga andan, makipagtakder kayo man kanyak kaso may tayo iti panakaisarana. Before we go to some other request and needs nga ikararagan tayo. Diyos mi nga man nakabalin amin, maradayaw ka. Tatanga rabi, nalagip mi, kan malagip mi Apo Dios, no kasano nga nagtimtim ka, iti ununana, iti tiyempo, dagiti anak mo, dagiti Israelites, iti tiyempo, dagiti individuals, nga naibam, nga adipon mo, kas ka ni Daniel, kas ka ni Isaiah, kas ka ni Nicodemus, kan ni Peter, kan daduma pa yung nararamat mo. We thank you because even this night, we are reminded na palagipan kami Apo, iti panagtultuloy nga awis mo. Ken iti nakasaganang ijajayam ini-offer mo, Apo Dios nga pamuspusan, dagiti awit nga saan pa'y nga narisot, uno na-solve. Ken dagitoy da nga ikamkamang mi nga saan pa'y nga naibanag, ta inbagam Apo Dios nga no nyaman dawatan mi, no dawatan mi iti bilag, no dawatan mi Apo iti kababailan nga maibanag ka dito dakat nakasaganakan. Nga mumuna pa Apo Diyos, at tuy kami Apo Diyos, nga makipagmaymasyan ka ti mission mo, and we just thank you for what you have done. We praise you because you continually speak in guide and direct us. Thank you again in Jesus' name. Amen. Uama nga nasantuan, iti dating nga gundaway, agyaman kami, kanitagtag ay may tinagan mo, gaputa, sika iti Diyos mi, nga man nagayat, kan manang parabor kada kami. Iti dating nga kanito, at tuya po Diyos, nga agmaymaysa kami, nga mangikamang kadagiti iglesia mi, iti intiro nga lubong from the general church, aging gana iti local churches mi. Apo, ikamang mi, dagiti amin nga leaders mi, tapno sika iti mangidaulo, sika iti agturay, tapno iti kasta iti pagayatam, kat iso iti maaramid, kadagiti iglesia mi. So nga dawaton mi nga bendisyonam, dagiti general superintendents nga naka-assign, kadagiti na dumaduma nga region, uray pay iti regional director mi, kadagiti iti field strategic coordinator mi,
kan amin apo nga DSS, kan pastors kadagiti local churches nga apo iti tunggal may sa kuma ket sika iti mangituray iti biyagda. So nga apo iti daytoy nga rabii at ti kami nga mangkamkamang uray kadagiti amin nga kamkameng iti iglesia nga apo sika kuma iti agturay iti biyag kastamot iti pamilya ken uray pay iti trabaho sika iti mangidaulo. Ket Lord, iti daytoy nga kanito dawaton mi iti panangipay mo iti bileg, babaan iti Espiritu Santo, nga apo sika kuma iti mangpunno iti biyag ti tunggal may sa kada kami iti Espiritu Santo. Ket apo isu iti karkararag ken tarigagay mi dayta nga aramidem kadagiti amin nga iglesia mi. Nga adda ko maapo iti revival kadagiti churches mi revival apo iti panakitungtungken ka revival iti ayat nga agbasa iti saom ken revival apo iti panangibingay iti ayat mo iti dadduma. So nga apo bendisyonam dagiti nga iglesyam dagiti amin apo nga aramatem tapno iti kasta iti planom nga maipakaammo iti saom ket maaramid da. Ket apo oray iti daytoy nga lokal nga iglesia mi talek mi ken ka tapno tultuloy mo nga bendisyonan dagiti anak mo ket agtultuloy kami met nga agpasnek ken ka nga uray no anya dagiti umay nga suot wenno kapadasan iti biag mi sikaladta apo Dios iti mangituray kada kami. Kastamot apo iti daytoy nga kanito tagay mi ken ka iti gobyerno mi. Agyaman kami apo Dios iti presidente mi, apo dawaton mi iti agtultuloy nga panangidaulom ken kuana, panangited mo iti wisdom tapno apo kadagiti desisyon na ket dagiti mayan natop apo iti panggep mo iti daytoy ilimi nga Pilipinas. Ket apo italek mi iti judiciary, iti Senate, iti Congress, apo Dios, dagitoy nga leaders sa palakadita, iturayam ida. Tapno saan dala nga panunutan, dagiti pagsayaatan da, no di kat apo, iti pagsayaatan, iti amamin nga tattao dito Pilipinas. Iso nga apo, dawatan mi, iti pananglinis mo kadakwada, panangituray mo, tapno awan di jay nga espiritu iti korupsyon, nga sumrek iti puso da, no di kat apo, panagserbi, iti agturay kadakwada. Oray pa apo, dagiti local officials mi, ito ilimi nga Trinidad, agyaman kami, iti panangidadaulo ni Mayor Salda, apo ikamang miken ka, tapno sika, iti mangisuro kan kuana, nuan niya apo, dagiti rumbeng nga aramiden da. Iti daytoy nga ili, kan nuan niya apo, dagiti aramiden da, kasangsangwan mi, daytoy nga pandemya. Katuray pa iti probinsya mi nga binggit, bendisyonam, iti congressman Yap, ora iti governor mi, apo Dios, nga ni Governor Diclas, apo, ipaay mo, iti panagmaymay sa kadakwada, tapno anyaman apo, dagiti kasapulan, iti daytoy apo nga probinsya mi. Kat adda apo Dios nga maipaay, ngam kang runaan apo, dawdawatan mi, nga sika iti mangituray, iti daytoy nga probinsya, kan iti daytoy apo nga municipality mi. Tapno apo Dios, dagiti panggep mo, iti daytoy nga ilili, kat iso apo Dios, ti maitungpal. Kat apo agyaman kami, ta kadagitoy, makitkita mi, iti panaggargaraw mo. Kadagitoy nga lugar, kan uray pay, iti entiro nga Pilipinas. Ada apo Dios nga makitkita mi, dagiti transformation, dagiti daduma nga banag, numan pay haan nga kas kadakkel iti ekspektaran nga maapo adda nga iti Espiritu Santo kat agtigtignay kadagiti tattao. Isu nga apo ituloy mi nga ikamang iti agtultuloy nga panagmaymaysa dagiti nabukbukal nga naduma-duma nga religious groups apo Dios, religious organization nga mangikarkararag iti daytoy nga ili. Isu nga apo isu iti tarigagay mi ken dawat mi nga apo agturay ka iti ili mi ken iti entiro nga Pilipinas ken uray pay iti sangalubungan. Kat apo sikaladta iti padayawan mi ken pangikamangan mi kadagitoy gapo ta dagitoy ket namnamaan mi
nga dagito nga inkamang miken ka, dinangeg mo, kat aramidam kada kami. Iso nga madaydayaw ka, iti daytoy nga rabii, gapo ta asideg ka nga pagkamangan mi. Kat amin dagitoy, iso iti intalak mi, kan dinawat mi, iti nagan iti Ama, iti Anak, kan iti Espiritu Santo. Amen. Ama aming dasa di langit, madaydayaw ka, iti daytoy nga malam, giaman kami, iti panangaywan mo, iti sagtumunggal may sa kada kami, iti daytoy nga aldaw. Kat ati apo, nga tuloy kami, nga kumamangkin ka, gapo na o apo, taamomi, nga sika, kat adda ka nga mangdangdangag, kalag iti karkararag mi. Ati apo, nga si papakumbaba kami, nga kumamangkin ka, ikamang mi, iti sagtumunggal may sa nga pamilya, o apo, sikati mangaywan kadi o apo, sikati nang buangay iti daytoy nga inmunang nga pamilya, kat sikamot lang ti mangitultuloy nga mangaywan kadagitoy nga pampamilya aging gana kadagitoy nga simsimpo o apo. Dawatan mi iti pamindisyon mo iti pamati it dagiti amma, akas agbalinda o apo nga example kadagiti anak da. Uray pa iti ina o apo, sikati mang bindisyon kadi o apo Dios, as tumulong o apo iti panapalakil kadagiti ubing o apo nga adaan iti pamatikin ka o Father God. Sika apo ti mangaywan kadagitoy nga leaders iti unag iti pamilya o apo. Tapno iti kasta maidalan da dagiti ubing da o apo nga nakayayukin ka natulnog kadagiti linlintag mo o apo. Ama nga adda sa dilangit, ikamang mi iti sagtumunggal maysa nga pamilya. Amin nga pampamilya iti daytoy nga lubong sapay kumao apo. Tamamati da amin o apo Dios. Daytoy ket isu iti pagayatam o apo. Sapay kumatayin tunog subli ka. Awan kuma iti agsisina nga pampamilya. Lulikat adda kung apo agmay sada nga maiahapon kin ka o Father God. Agmay sada nga naragsak nga sumango kin ka in tunog subli ka o apo. Apo, bendisyon ang dagiti ministers o apo nga agministro kadakwada. Ada dagiti pampamilya nga saan nga dinanon ti Ebanghelyo o apo. Dawatan mi apo Dios. Sikati mangtad iti kirid, turod. Kuno salunat kadagiti alamat mga adipon mo apo Dios. Tapno madanon dagiti nga pampamilya o apo. Tapno iti kasta mamatid ako mamot kin ka akas pagayata mo apo. Sakbay nga agsubli ka. Sika apo ti mga iwan kadi, kadagita o apo, kadagiti ministers, ti pamilya o apo, kasi sika o apo iti tangtangadan da, nga mangidalan kadakwada o apo, kan kas ikarkararag mi apo, nga sika iti mga iwan kadakwada. Ama, dagito iti dawat mi, gapukan babaan, iti nagan ni Kristo, nanubot ko na isalakan kada kami. Amen. Kararag tayo ti edukasyon. Apo, gyaman kami manan iti dito nga gundaway nga nagmemaysaan mi at nga ikamang mi iti sektor iti edukasyon iti dito nga ilimi kat si kaapo Dios iti mangbendisyon kadagito ida nga educational service providers kadagito ida nga DepEd SHED ken TechVox schools ikamang mi apo iti dito nga adjustment da iti panag-isuro kadagito ida apo nga agis-eskwela ikamang mi apo iti agtultuloy nga panang bendisyon mo kan panang isurom iti kasta apo nga panagadal oray apo iti dayto nga panawen mi ikam apo ti kinagaget ti tumunggal agis eskwela kastamot apo dagiti da nga mangisurusuro kat bendisyonam apo iti wisdom ti daing apo ti kastada nga mangibanag tapno apo iti daytoy nga panag-eskwela ken panagadal ket nang nangruna apo nga maadal da iti sasaom ikararag mi apo dagiti da nga kolehiyo nga iskwelaan nga sikamat lang apo iti mangiturong kadakwada nga ket maibanag iti kasayatan nga planom ti biag ti tumunggal maysa ikararag mi agtultuloy met lang apo dagiti da nga nakin manihit iti iskwelaan kastamot apo iti dagitoy da nga mang-accredit ken kastamot mangimadbanag apo iti daytoy nga programa iti edukasyon. Bendisyonam dagitoy da nga principal, dagitoy da nga presidente ti iskwelaan, kadagiti board da ken council da apo. Tapno iti wisdom mo ken ti kinalintag mo apo isu ti maibanag iti daytoy nga edukasyon. Kat oray apo iti daytoy nga gundaway ikararagmi apo iti panakaisalakan nata dagitoy da nga ubing
nga agis iskwila apo aramatom ti testimonyo agtimek kababaan ti panang ibingay dagiti mamaestro nga namati iti ebanghelyo ken kastamot ti panagbiagda apo tapno mangaganda ken makita da iti panagtrabahom iti biagda ket ikamang miag tultuloy uray ti eskwelaan mi met lang apo iti seminary ken iti daytoy nga Bible School iti Visayas ken ti PNC iyawat mi apo iti presidente ken dagiti board ken dagiti mangisurusuro apo ikam ida apo iti kinagaget tapno iti misyon na nga adupay kuma iti ma-raise up nga ministro ken gundaway apo nga agministro kadagiti basic education isu apo ti kararagmi nga adupay iti maibingayan iti daytoy nga ayat mo ken kastamot iti panakaisalakan. Bendisyonam dagiti damot lang nga public schools even kadagiti da nga struggles da iti resources ket sika apo Dios ti kumpay kamangan mi ta ipaay mo dagiti nga dawdawat da ken kararagda ket maibanag damot ti nakaayaban da nga gisuro nga nasayaat ta sika apo Dios ti mangiturturong kadakwada nang nagruna apo ikararag mi nga iti sasaom ket isu ti maiburay-buray ken isu met lang iti maibanag nga adda kadagiti da nga lessons da nga pagtimtimo kammet lang apo ket isu ti dawat ken kararagmi iti daytoy nga panang ibanag da iti misyon da iti tirabaw ti daga ket salamat apo iti daytoy metlang sektor iti community mi ituloy mi metlang apo nga iawat iti daytoy nga emphasis iti daytoy nga field iti ayan mi iti decadal emphasis ti ubing ken iti agtutubo akas ikararagan mi sangitan mi ibanag mi apo nga agministro iti kadagiti ubing ken kadagiti agtutubo iti daytoy manen nga sumagarad nga dekada nga sangon mi ket maibanag apo iti tarigagay nga iti simsimbaan iti Iglesia ti Nazareno ken dumapay nga simsimbaan adda apo dagiti mangituloy iti pamati ken ti panang ibanag iti misyon mo kadagiti nga simsimbaan ikararag mi apo nga ikanda kami ti laing ken ti sirib ti kastang agministro nga nasaysayaat kadagiti nga ubing ken nagtutubo ken mangibanag apo nga i-train damot nga mangibanag nga agaramid kadagiti disipulom nga sumurot kenka akas ti tumunggal maysa kadakwada nga ikat sumursurot matking ka. Tag-ay ko apo dagiti nawagam nga agministro kadagiti ubing ken kastamot dagiti nga agtutubo nga ikam da ida apo iti creativity ti innovation ti kastada apo nga mangibanag iti daytoy nga mensahim nga maibiyag dagiti da nga maminministruan iti kinaanos ti ayat apo iti panang ipakita iti care and understanding ipaay mo kadi ama. Kat malaglagi pimot lang apo dagiti da nga kakabsat mi iti daytoy met lang agimong dagiti senior citizen nga ikamang mi apo iti panagpamati da ken ti panagbiagda mamati kami apo nga makitungtong kakadakwada and as we have heard from your word Lord in may kamot lang apo nga mangibanag iti daytoy nga panakaisalakan ket kadwa na apo iti panakaagas dagiti da nga bagbagi iyawat mi dagiti nga nakapoy nga bagbagi iti kakabsat mi ureda kami apo no anyaman ti makitkita mga pagkapuyan dagiti nga bagi mi iyawat mikin ka ket dumawat kami apo iti panang sagid mo itinagan mo Jesus mamati kami apo nga aramatom pay dagiti nga biag mi tapno agtimek ka apo babaan ti testimonyo mi iti panagbiag mi tapno apo adupay iti sumurot ken mamati king ka ken may salakan pay apo isu ti dawat ken kararagmi akas itultuloy mo nga bendisyonan iti daytoy nga panagbiag mi ti panangsango mi manen ti baro nga lawas iti naldaw-aldaw nga panagbiag mi ket Lord adtoy apo nga maibanag mi ti nakaayaban mi maibanag mi apo iti misyon mi akas intalok mo ti tumunggal maysa iti naduma-duma nga sektor ket agyaman kami apo dagiti garud ti pagyamanan ken dawat mi itinagan mo Jesus nga manubot ken manangisalakan mi amen. Sapay kuma tati Dios agubwayan ti talna ipaay na kada kayo iti amin a naimbag abanag a kasapulan nyo tapno maaramid yo iti pagayatan na. Sapay kuma taaramidan na kada tayo ti makaparagsak kenkwana babaen ken ni Jesu-Kristo isu a madaydayaw iti agnanayon nga awan inggana na. Amen.